Lah nak didenang nai. Pambahasan ari ko, kawan-kawan, dunsanak kasadonyo, tu sumbang caliak. Di dalam sumbang caliak ko ado titiak poinnyo, acok mancaliak ka balakang. Ka bulakang, ka balakang. Ka bulakang, ka balakang samo sajo. Itu kan kato kiyeh. Nan lahianyo mancaliak ka balakang pado itu, Pak. Nan lain, nan batinyo baa, bia dek Uncu nan manarang. Baa gati dek Uncu. Jadi, yang dikatokan mancaliak, suko mancaliak, mancaliak ka bulakang. Maka itu tadi nah. Batua, batua pulo. Jadi, kalau mancaliak ka bulakang ko banyak mudaraik. Contoh, lah jaleh di mato dilatakan Tuhan di muko. Awak caliak jo ka balakang. Urang yang mancaliak ka balakang tu bako banyak dikatokan mudaraiknyo, baa. Awak bajalan ka muko, ko awak caliak jo ka balakang. Nan kayu beko nampak atau batu kok ka manaruang awak, ndak nampak dek awak tu. Kok di kaki lai ado bamato, tapi ndak manampak. Tu nan partamo. Yang kaduo, kok nyampang awak jo barang, awak caliak jo ka balakang. Hanyo lampuik jo onda jo oto. Jangkang ndak? Jadi itu makasuiknyo. Kalau makasuik artian nan hakikaiknyo tu, makasuik kalau awak mancaliak ka balakang, kalau tibo di laki-laki mah, kalau marantau suko pulang. Kalau si tadi mah, nampak jo tok rumah ko lah di rantau urang, pangana, baru sabulan di rantau urang, pangana lah di rumah. Ka bau sirah. Ha, jadi bakecek urang nak, kok padusi punyo rumah nak baa, tapi kalau laki-laki punyo rumah bali. Laki-laki awak model tu doh. Kalau ka bajalan awak, sato kaki ko malangkah, tak buliah mancaliak ka balakang tu, supayo awak lai tegas jadi urang. Itu tujuan awak, tuju tu. Jan mancaliak ka balakang. Urang yang suko mancaliak ka balakang tu, urangnyo condong pamulang. Padusi model tu, laki model tu. Lanjut nah. Itulah samo kito danga itu, baa mukasuik dari sabuah tadi. Batinnyo bapesong dia ka balakang. Batinnyo, sampai itu tadi, jan suko pangana madok ka balakang, itu ndak elok. Nan katigo iko mancaliak saisi kamar atau biliak rumah urang lain. Mukasuiknyo model detektif, manyalidik isi kamar urang lain. Ah, baa lo gati dek tu. Jadi, sipaik manyalidik tu suko mancaliak kamar urang. Jadi, suko mancaliak kamar urang ko lai tahu mangko dilarang. Itu ujuang-ujuangnyo adalah ka buliang. Contoh, dicaliak kamar kawan awak nak gati ko, samo nak gati ko. Dicaliak. Kok ado ko, namonyo kamar pribadi urang nak. Kadang-kadang ko mau ngecek sia urang kasa. Kok ado ge sempaknyo nan tagantuang. Ha, kok ado ge kamar kurang beres. Tantu beko jadi pagunjiang. Kasudahnyo mudarat jo awak. Ah, mudaratnyo ka urang cakak di ujuang-ujuang. Siap tu, awak suko yang kaduonyo, yang suko manyalidik tu. Kok iyo gunjiang nan tibo. Nan bedo beko di sigi ni, kok ado barang nan rancak beko timbua, timbua niaik nan baiak. Ah, niaik nan baiak, capek tangan. Kok lai capek tangan jo ringan kaki nan elok, ndak ado. Capek tangan jo ringan kaki nan elok tu emang suko manolong. Tapi kalau lah manyalidik tu mah capek tangan awak tu lah beda lai. Kok ado barang urang nan agak rancak saketek. Ah, tantulah tajambau. Nah, tu kalau untuak artian yang hakikaiknyo, kalau suko manyalidik model tu, Berarti awak suko tiru-tiruan namonyo. Urang model tu lo, awak ndak model tu lo. Nak ndak ukua bayang-bayang sapanjang badan. Contoh, urang misalnyo ado balamari rancak, weh. Awak ingin lo model tu. Samantaro urang gaek awak baik. Jadi, ukualah bayang-bayang sapanjang badan awak. Kalau awak suko manjadi Kalau laki-laki jarang nyo mamikirkan makanan laki, nah. Nah, itu lah. Nah, lanjuiknyo, oke, ubah mancaliak jam bilo ado tamu. Kok ado tamu, wah, awak bilo mancaliak jamnyo, bilo mancaliak jamnyo, nah, baa ado indikasinyo. Kalau awak suko mancaliak jam tu, samo modelnyo, bak tadi ado dalam keterangan tadi. Awak ado kawan, sampai cucu lai kini ko. Kawan cucu tibo. Awak sadang mota, awak caliak jam. Memang awak ndak mangecek tu. Tapi itu salah satu perwujudannyo adalah awak mausia tamu. Ampia samo jo awak manyapu rumah. Urang tibo, awak bae manyapu. Itulah samo je. Lah samo awak tak manarimonyo tu ah. Contoh, tu mukasuik awak suko mancaliak-caliak jam tu. Memang awak ndak mangecek, tapi kiasannyo seperti itu. Samo awak mausia sacaro aluih tu mah, yo. Sacaro aluih. Mausia urang sacaro aluih. Kalau sacaro kasarnyo, "Eh, pailah lai, tu ndak paralu itu ah." Samo dek tu. Yo kan, tu caro kasar dengan dialog yo. Tapi ndak dialog. Tapi itu tak buliah, sebab tamu itu adolah rasaki jo awak. Sebab rasaki tadi tu bukan kepiang se, bukan arato se. Tamu adolah rasaki jo awak. Rasaki ni, satidak-tidak antah nyo mantang karajo ka awak. Antah kok ado mantang bareh ka sagantang ka rumah awak. Datang urang ko lah manga-manga lah tu, datang awak lah cari-cari. Kalau nyo bawa kunti apo? Tak untuak awak. Yo ndak? Berarti awak nan kasek. Nah, oke, lanjut lah. Nan salanjuiknyo, mancaliak incek mato laki-laki lamo-lamo. Look at me, itu indak buliah. Baa lo. Jadi, kalau suko mancaliak, suko mamandang-mandang pana-pana mato laki-laki kan itu ruponyo. Iyo. Jadi, suko mamandang pana-pana mato laki-laki ko, kalau tibo laki-laki mancaliak awak, lah, samo urang gadih tak elok. Katuju jo den. Katuju baca jo den. Jadi, jan suko pamana-mana awak. Berarti randah awak banso. Randah banso awak tu lah. Indak bana, baik ka niniak mamak awak, baik ka urang gaek awak, baik ka saudara awak, baik ka kawan. Lah nak didek.